Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kita kedatangan unit baru nih dari Black Cat ya, Mas Sony. Kemarin kita baru pesan itu di tanggal 14 Juli ya, pengirimannya 14 Juli langsung dikirim ya, responnya cukup mantap. Sekarang tanggal 18 sudah sampai Dumai Pak. Ya, dari Cikeruk ke Dumai butuh waktu berapa hari, hitung sendiri ya, nggak banyak-banyak, langsung banyak bicara, langsung kita unboxing aja. Ya, kemarin kita pesan ini PCP ya, PCP Ghost Warrior, Predator Ghost Warrior Rati baru sayang. Ya, kita lihat gimana ya. Hati-hati nih, takut kena unitnya. Saya nggak gadget. Nah, dikasih kelengkapan nih. Dikasih tas. Ya. Kamu lumayan tebal sih. Oke, lagi. Ini unitnya. Nanti ya kita bagi. Ada apa lagi di dalam tasnya ini? Peredam. Wah, ini magazin. Nah, ini popornya ya. Oke, lumayan sih. Dapat tas, bonus juga peredam ya. Meroder juga, nggak lupa. Oke, ini ya. Ya, custom. Untuk ini kita langsung pelan-pelan guys. Rapi, palingnya rapi ya, keamanan juga lumayan ya. Ini dia.
PCP Ghost Warrior ya, Predator Ghost Warrior. Oke ya, laras baja ya, manometernya tabung 360. Oke, cancel kokangnya ada di sini ya, safety triggernya. Oke, tinggal pasang aja. Sip, mantap mas. Oke ya, jadi udah dapat senapan, dapat tas, dapat juga apa ya, peredam ya, ini bonus juga magazin ya. Jadi nggak usah ragu ya, langsung pesan aja juga ke Mas Sony-nya ya, Mas Sony Adriansyah Black Cat ya. Ragu nggak usah ya, kalau takut, kalau ragu masuk neraka. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.